Kigin Ni, May 23. Tuni a ding Korin nihna a lian 3 a neu 7 pan 18. Tu-in Topa pen Kha hi a, Topa Kha a omna munah suahtakna om hi. Korin nihna a lian 3 a neu 17. Khrist sungah suahtakna. 1849 kumin Henry Box Brown in Virginia panin US sila dinga kiman van khauhte ci-a kiciamteh singkuang sungah amah mah kihenin a lawmte nih in tembaw tawh Richmond pan Philadelphia ah paipih uh hi. Singkuang pi 3, pi 2 le lang pi 2 a pha khat sungah Brown pen nai 26 sung om hi. Salkhawi ngeina a phiat ding a deihte phualpi ahi Philadelphia a tun ciangin singkuang sung pan a kilakhia Brown in Late nambat 40 pen lamal lempha in sa a, suakta dinga kamciam a pia Pa Pasian tungah a lametna pulak hi. A nung ciangin a laigelhna ah, kei tuahkhak bangin suahtakna hong kisuhkhiat ngei kei leh tua suahtak ding lametna i vangliatna na tel zo peuhmah kei ding uh hi. Ken bel ka tel mahmah hi. Kei a dingin tua lametna in sikkawi kip khat bangin ka nunna kha hong bitsak, hong kipsak hi, ci hi. Suahtakna cih pen lungsim sung le hih i leitungah Pasian gamtatna ah a thupi pen khat ahi hi. Pasian pilna in khalam suahtakna hong tunpih a, a man lo pilna in netniamna lam hong manawhpih hi. Paul genna ah, Topa Kha a omna munah suahtakna om ci a, tua pen mawhna, sihna le mawhsak thukhenna pan suahtakna ahi hi. Pasian thu ngai-in ama lampi i zuih ciangin suahtakna hong gahkhia hi. Thu khatah a leh lam pen zong man veve hi. Amah awlmawh loin hong zotnate i nial ciangin thang sungah a awk i bang hi. Pasian in hong khahkhia in kha tungtawnin suahtakna hong pia napi, mawhna le langpanna in eite tha hong siah den hi. Khat veivei i hih theihnate, i nopsaknate Pasian in hong ciangtanin hong khaktan i ci thei hi. A zaizaw tham mailam hun sungah hong tunpih thei amah bek hi a, suahtakna taktak lamah lam hong lak thei zong amah bek ahi hi. Na nuntakna a bang munte hong kikhaktan deuhin um na hiam? Suahtakna man hong tunpih Pasian deihna bangci muh na hiam? Kong it Pa aw, nang sungah kikhelna nei-in suahtakna ka ngah nading hong